Aray, tapos na ho maligo. Ito ho'y papasok na sa school. Yan, papahinga daw ho muna at papagod daw ho sa paglalakad kanina. Ay, magkaway-kaway. Makari kayo. Bye-bye. Bye-bye po. Kiss. Kiss pa, kiss. Dili, kiss na. At may bibili. Love you. I love you. Bye-bye. Mwah, miss you, mwah. God bless. God bless. Takbo na. At may bibili na. Sabi mo pala, di ba ikaw na yung way na May pakanta-kanta pa.